kitail ehupene pahn kapakap. Maing Samat Koht, se kalahnganki komwi omwi mahsen mwohmw me se pahn pil karongepene menseng en rahnwet. Oh I peki komw ketin keiekihdi mahsen wet kehlen Ngehnomwi Sarawi, erpit en Ngehnomwi Sarawi, pwe sohte ahi kehl, sohte ahi loalokong, ei komwi me kin utuhte ansou koaros. Se pil ansou wet doadoahngki mwaren Kaun Sounkomour Sises Krais, salihkidi Sehdan oh nah me suwed kan koaros. Sohte ahmw doadoahk en pahn pweida ken tihsang mahsen pahn kopwur rahnwet Sehdan, pwe ke luhsehn lohpwu oh ke pahn pil luhsda kohkohlahte. Ni mwaren Kaun Sounkomour Sises Krais, peki mepwukat koaros. Amen. Oaralap en kaidehn kaweid en rahnwet e mahsanih, takaien kauwehla oh takaien mehla. Takaien kauwehla oh takaien kemehla. Atail iren pwuhk pahn kohsang nan pwuken Madiu 21, iretikitik 44. Madiu irelaud 21, iretikitik 24 me koasoia, mehmen me pahn pwupwidiong pohn takai wet, e pahn pwupwudek mwerpeseng. A mehmen me takai wet pahn pwupwidiong powe, e pahn lelehte kamwutepene. I pahn pil wadek. Madiu 21:44 koasoia, mehmen me pahn pwupwidiong pohn takai wet, e pahn pwupwudek mwerpeseng. A mehmen me takai wet pahn pwupwidiong powe, e pahn lelehte kamwutepene. Krais mahmahsanih me ih me takaien kauwehlao, oh pil ih me takaien kemehlao. E wia takaien kauwehla, e wia takaien kemehla. Kahrepen ah pahn kaweid kitailla, pwe kitail en kak pireksang dipatail kan, kitail ohkihla ni atail kohdo rehn Krais, oh diarada ih ni mehlel, kitail kin ohkihla dipatail me kitail kin wiahda ansou me kitail sehse ih. Eri kahrepen ah men kaweid kitailla, pwe kitail en kak pirekeksang dihp me kitail kin wiewia mahs, oh kitail pirekekdohng ih. Kitail wadek ire ieu nan Rom irelaud 6, iretikitik 21 me koasoia, eri soangen mwahu da me kumwail alehsangehr amwail wiahda mehkan me kumwail kin namenengki ansou wet, imwilahn soahng pwukat mehla. Nan Rom koasoia, eri soahng da me kitail kin diarada me mwahu, ni atail kin tamanda dipatail me kitail wia mahs, kitail kin namenengki. Ie ohla keieu, keieu pil laud me kitail en, ni atail kohdo rehn Krais, kitail tamanda dihp kan me kitail wiahiong ih, oh kitail namenengki, kitail pil sohte men aramas en pil kak wehwehki dihp kan me kitail wia mahs pwe e me kanamenek. Ih me kahrehda koasoia, soangen mwahu da me kumwail alehsangehr amwail wiahda mehkan me kumwail kin namenengki ansou wet. Pwe dihp me kitail kin wiahda mahs akan, e wia dihp kanamenek kei. Ni atail kohdo rehn Krais, kitail pwupwidiong pohn takai wet, kitail ohkihla dipatail kan me kitail kin wiahiong Krais ni ansou me kitail sehse ih. Oh kitail kin namenengki dipatail kan. Dihp kei me kitail wiahda me kitail sohte men aramas en wehwehki, soangen dihp suwed kan me kitail wiahda. Kilang, ih kahrepen Krais ah pahn kaweid kitailla, pwe kitail en tehkada dihp kan me kitail wia, oh kitail namenengki, oh kitail weksang douluhl. Kilang, sohte souleng men me pahn diarada Krais ni mehlel, me pahn sohte koasoia, dahme I wiahte? I ahpwtehn diarada Kauno me dahme I wiahte mahs. Pwehki re diarada Kauno ni mehlel, oh re medewehla dihp kan me re wia mahs, oh re sohte mwahuki, re sohte pwungki, re sohte men aramas en pil ese dihp kan me re wiahda mahs. Pwe re ohkihla, re ohkihla dihp kan me re kin wiahda mahs, dihp kanamenek kan. Oh e men kaweid kitailla pwe kitail en kak komour kitailla. E men kaweid kitailla pwe en kak komour kitailla. Ih kahrepen kauwehla wet ah wie, pwe e men ketikihong kitail mour ni atail pahn pirekeksang dihp, kitail likwerlahng ih, komour lelohng kitail. Komour kohsang ni atail pwoson, kaidehk ni atail doadoahk de soahng ieu me kitail wia, sangete ni atail pahn pwosonla mwaren Kaun Sounkomour Sises Krais. Nan Psalm irelaud 34, iretikitik 18 koasoia, I pahn wadek ni wai pwehki pwuken wai ekis pisisang pwuken Pohnpei koasoia, oh ngehi kawehwe, The Lord is nigh unto them that are of broken heart, Koht kin karanih irail me ahneki mohngiong ohla. Nan pwuken Pohnpei koasoia kapehd ohla. Koht kin karanih irail me ahneki kapehd ohla kan. And saveth such as be of a contrite spirit. E pil kin kamaula irail me pil kin ahneki ngehn ohla, ia ngehn irail ohla. Ih me pil kin kamaurala. Pwe ni ngehnitail ah pahn ohla, ni kapehdetail de ni atail mohngiong ah pahn ohla, uhdahn kitail pahn kilenglahng Koht. Kitail diarada ih ni mehlel. Oh kitail tamanla dihp kan me kitail wia mahs, oh kitail ohkihla. Mohngiongitail kan ohkihla, nan kapehdetail kan ohkihla. Palingehnitail ohkihla. Komour pahn lelohng kitail. Ni atail pahn kilenglahng ih oh kitail kasohwehiong ih nan atail mour. Sohte mehkot kitail anahne kitail en wiahda pwe komour en kak lelohng kitail. Mwohn mehkoaros e pahn ahneki mohngiong ohla oh ngehn ohla. Oh kitail likwerlahng ih, komour pahn kak lelohng emenemen kitail. Oh pil pahn kawehi kitailla pwe iei me rongen Koht koluhla mehlel. Kitail en kak ahneki koluhla mehlel. Kilang, mourieng Koht e sohte mihmi kitail en, me among kitail, kitail nda, oh I ese Krais, me ih sapwellimen Koht, kitail iang sansarawi, kitail ese, ahpw mourieng ih, relationship wet ahpw sohte mie. Uhdahn ma kitail pahn ahneki koluhla mehlel, ni atail diarada Koht, kitail kohdo reh, kitail ahneki koluhla mehlel, kitail pahn diar ih. Oh koluhla mehlel kin kohsang ia? Kin kohsang ni mohngiong ohla. Kumwail rong nan Pwuhk Sarawi e koasoia, meid pai irail me kin mwahiei kan, pwe pahn kaloalamwahu irailla. Nan kawehwehn wai ieu dene, Blessed are those who mourn. De irail me kin mauk, pwe pahn kaloalamwahu irailla. Maukihda, kaidehn kitail en mwohpene wie mamauk, pwe e pahn kamourala ma kitail wie mwomwohdo wie mamauk de mwamwahiei. Soh, kitail maukihda dihp kan me kitail wiahda. Kitail weirek loaliki dihp kan me kitail wia, kitail mamauk. Kitail likwerlahng ih, ih wehwehn mauk. Ih me koasoia, iei me rongen Koht koluhla mehlel. Koluhla mehlel kin kohdo sang ni mohngiong ohla. Ma mohngiongmwen sohte pahn ohla, ma ngehnimwen sohte pahn ohla, ke kak iang sansarawi oh sohte pahn wiahda mehkot ong Koht. Sansarawi oh pidisang nan imw sarawi pwurala oh wia dahme ke kin wiewiahte, sohte wekila ieu mie. A ma ke pahn ahneki mohngiong ohla oh nan kapehd ohla, uhdahn ke solahr pahn pwurala oh wia dahme ke kin wia, pwehki ke diarada me suwed ni omw kohdo ko diarada ih. Nan Salem de Melkahka irelaud 51, iretikitik 17 koasoia, Ei meirong, Maing Koht, iei koluhla mehlel en nan kapehdi, pwe komw sohte pahn ketin soikala koluhla mehlel oh peik en nan kapehd. Ni atail kin kohdo rehn Koht oh ahneki koluhla mehlel, e sohte pahn soik kitailla. E uhdahn pahn alehdi kitailda pwe kitail kohkidohng ih mohngiong mehlel, mohngiong koluhla mehlel, nan kapehd ohla, nan ngehn ohla. Kitail kohdo reh, e pahn alehdi kitailda. E pahn pil kawehi kitailla pwe kitail en kak rapahki ih. Ma kitail pahn sohte ohkihla dipatail kan, kitail sohte pahn rapahki ih. Ke kin rapahki ih, ke kin ale noumw pwuhk sarawi kohdo ko iang mwohd noumw padahk oh pil pwurala ni mwomwohdiso. Uhdahn kitail pahn inengieng kitail en raparapahki ih. Kilang, ni ansou me kitail kin kohdo souleng kapw, kitail wia souleng kapw kei, kitail kehn Kauno kin inenen doadoahk nan atail mour. Kitail kin inenen perenki. Kohla kisin ansou kis e kun. Ke solahr kehn dahme ke kohdo ko tepin kehno. A ke medewe, dah sohte dihp I wiahda, me kahrehiong I solahr kehn dahme I tepin kohdo ngehi kehn rehn Kauno? Soh, e men ken rapahki ih laudsang roporop me ke wia. Ih me kahrehda, ni ansou me kitail tepido reh oh kitail diarada ih, kitail perenki dahme kitail kehn reh. Ahpw lel ansou me e kokohn kitailla, pwe kitail en pil rapahki laudsang rehn roporop me kitail wia. Ih kahrepe, dehr medewe me ke wiahda dihp, me Koht solahr pahn tehk soh. E men ke en pil rapahki laudsang uwen roporop me ke wia. Ih pahn kin mwomwen atail Koht ah kin doadoahk rehtail pwe kitail en raprapahki ih, raprapahki ih. Pwe kitail en kak rapahki ih. Nan Seremaia irelaud 29, iretikitik 13, koasoia, kumwail pahn rapahkin ie oh kumwail pahn diar ie, pwe kumwail pahn rapahkin ie sang nan kapehdomwail kan unsek. Ih me koasoia, kitail sohte rapahki ih ma kitail wahla neitail pwuhk sarawi, kitail kohdo kitail iang mwohd nan imwisarawi oh kitail rong padahk kan. Kaidehn roporop mehlel kei met. Roporop mehlel uhdahn kitail pahn inengieng raprapahki ih. Ansoun kaudok kan kitail iang patehng. Pwe pwuhk sarawi mahsanih uhdahn kitail pahn anahne kitail en mihmi patpatehng rietail souleng kan. Ih me kahrehda aramas men nda, ngehi I kin mihte nan imwio rong padahk kan. E sohte wiahda mehkot. Uhdahn kitail pahn iang patehng wasa me souleng kan mie. Kitail pahn iang patehng oh kaudok, koasoandi en kaudok kan, kitail pahn pil iang patehng, pwe ih raprapahki ih en mwo. Kitail raprapahki ih, patpatehng kaudok me wiewiawi kan. Soahng kan koaros me mwomwohdiso wia, kitail iang patpatehng. Pwe kitail raprapahki Koht. Kitail wie raprapahki ih. Kaidehkin kitail en kohdo pak ehu nan imwisarawi kitail rong padahk oh kitail mwahu pwe I rapahki ih. Soh, e sohte wiahda mehkot ong Koht mwo. Koht mwahngih mohngiong en aramas. E mwahngih enemen kitail, kitail me ma uhdahn kitail ngoangki kitail en raprapahki ih de soh. Kahrehda ma kitail sohte pahn ngoangki rapahki ih, a kitail pahn pil wiewiahte souleng pwulopwul kei, souleng me duwehte seri kei, me saikinte keirda. Ma kilang kaidehkin ma ke kohdo mwohi rehn Koht, a I kohdo mwuhr, a Koht pahn kakairuhkada pwe ke kohdo mwohi. Soh, kaidehn ni mwomwen Koht ah kin kairada souleng me e kin kilang ihs me raparapahki ih. E kin kilang ihs me raparapahki ih, ih mwo me pahn kakairada. A koaros me sohte nsenohki rapahki ih kan, re pahn wia souleng kei, a re pahn wia souleng kei me sokoiek. Pahn wia souleng kei me mwomwen seri. Koht sohte pahn ketin kakairada ma kitail pahn medewe me, oh, I kohdo mwohmw, dahme ke ndahki mehn pwe I kohdo mwohmw nan mour, sohte wiahda mehkot. Kumwail kilang, kumwail kilang. Mie souleng me kapw, me kumwail kilang e keirda sang kei souleng me wereilahr. A pehd uhdahn mehlel. Kitail kilang oh kitail wehwehki. Souleng me kapw me kohdo ahpwtehn kohdo, a re keirda mwadang pwehkida, pwe re ngoangki arail men rapahki Koht. Ih soangen souleng met me Koht kin ketin katingih. Oh uhdahn kitail pahn rapahki, e nda ma kumwail pahn rapahkin ie sang nan kapehdamwail kan unsek. Roporop me kitail wia en pwilda sang nan kapehd, nan mohngiong kitail, kitail anahne ih, kitail rapahki ih pwe kitail anahne ih. A kitail pahn diarada ih. A kitail pahn diar Koht. Ni atail kohdo kitail ipwsapahlahng, kitail diaradahr ih, kitail ipwsapahlehr. A ma kitail pahn ngoangki raparapahki ih sang nan kapehd unsek, kitail pahn kekeirda, kitail pahn esehla ih. Wadwadek neitail pwuhk sarawi kan, wia kapakap. Kitail pahn inenen keirda mwadang. Pwe kitail ngoangki oh raparapahki ih. Nan Madiu irelaud 7, koasoia. Irelaud 7, 7 lel 8 koasoia, kumwail peki, kumwail ahpw pahn ale. Kumwail rapahki, kumwail ahpw pahn diar. Uhdahn ma kitail pahn rapahki Koht, kitail pahn diar ih. Kitail pahn mihmi ni level ehu me laudsang dahme irail me saikinte diar ih ni mehlel kan mihmi loale. Kumwail kilang, ansoun kitail kin kaudok de me, kumwail kilang souleng me wie werwer me re kalkalahngan ong Koht, re lokolokaia, oh kilang souleng me wie nennenla oh kilkilengdahdo, mie wekpeseng ehu mwo. Mie wekpeseng ehu, ni amwail tehk. Souleng me wie kapikapinga Koht, wie rerrerki arail kehn Koht, oh souleng me kesikesikir oh kilkilengdahdo. Kumwail kilang, ih karasepe mwahu en mwo, souleng me diarada ih oh souleng me saikinte diar ih ni mehlel. Emen pahn inenen kapikapinga Koht. A emen sohte pahn mwekid, sohte pahn wia mehkot, a pahn kilkilengdahdo mwo. Oh ia. Kumwail, pwe koaros me kin peki re pahn ale, me kin rapahki re pahn diar. Uhdahn kitail pahn rapahki pwe kitail en diar ih. Oh e pahn pil kemehla me soh pwoson akan, e wia takain kemehla ehu. Oh kamakam e pahn wiawi ong irail me sohte pwoson akan. Irail me sohte men pwosonla mwaren Kaun Sounkomour Sises Krais, a pahn kemeirailla ehu rahn. Kumwail kin rong aramas kin nda me Koht sohte kak isikala nah seri pwe ke kak isikala, pwe nda soh, ahn Koht pil sohte kak. Mie engieng en Koht. Engieng en Koht mi pohn koaros me soik Krais ansou wet. A engieng mi powe? Mie limpoak en Koht. Koht kasalehiong kitail sapwellime limpoak me sansalohng kitail ni lohpwuo pahr 2000 samwalahro. Ni ah pein ih ah ketin kadarodo sapwellime Iehros pwehn komatkihla dipatail kan pwe kitail en kak diarada mour. Pil mie engieng en Koht. Ih me kahrehda Pwuhk Sarawi mahsanih me imwin sampah sohte pahn leledo lao mahsen en Koht pahn kipehdi wasa koaros nan sampah. Pwe ih me kahrehda kitail pahn wiahda atail pilipil, ni atail pahn rong mahsen en Koht, kitail pahn wiahda atail pilipil. Ma kitail pahn likwerlahng ih de soh. Pwe ehu rahn ni kadeik lapalap pahn wiawi, kitail sohte kak nda, Maing, komw sohte kak kadeik ie pwe I sehse omwi mahsen. Ih me kahrehda mahsen en Koht pahn kalohk lel ni imwin sampah kan koaros. Pwe sohte aramas men pahn uh mwohn mwoalen kadeik mehlel en Koht ehu rahn oh nda, Maing, I sohte kin rong omwi mahsen, komw sohte kak kapweipwei ie. Soh, kitail pahn wiahda atail pilipil. Ni Koht ah kausasang Adam oh Ihp nan mwetuwelo, e kapwurehsang ira soahng koaros, ara mehn pilipilte me e kolediong ira. Koht sohte kak lidere atail mehn pilipil. Ma kitail pahn pilada ih, komour pahn lelohng kitail. Ma kitail sohte pahn men pilada ih, mehla me pahn lelohng kitail. Oh mehla me pahn sansalohng emenemen kitail me Pwuhk Sarawi mahsanih, koaros me eder ahi sohte nting nan pwuken komour pahn pisikindihla nan lehn kisiniei. Ih engieng en Koht mwo. Kitail sohte kehn, oh soangen kisiniei laud me lel kitail, kitail kahpwal, kitail nda, oh ia, engieng en Koht, soh. Engieng en Koht ahpw pahn sansalada nan lehn kisiniei me koaros ahpw pahn pisikindihla loale. Ih engieng en Koht en mwo. Pwe kitail soik Krais. Eri mehmen me kin pwosonla, nan Iohanes 3, ire 16 koasoia, mehmen me kin pwosonla sapwellime Iehros, iei ih me kin ahneki mour soutuk. Pwosonte me kitail anahne. A mehmen me sohte kin peikiong sapwellime Iehros, e sohte pahn kilang mour, ahpw engieng en Koht pahn mihmi reh kohkohlahte. Dene, mehmen me kin pwosonla sapwellime Iehros, iei ih me kin ahneki mour soutuk. Mour soutuk wehwehki mour me sohte imwi. A mehmen me sohte kin peikiong sapwellime Iehros, e sohte pahn kilang mour, ahpw engieng en Koht pahn mihmihte powe. Eri koaros me rong mahsen en Koht, re ahpw soik, engieng en Koht mihmi pohrail. Engieng wet e pahn sansalohng irail ni kadeik lapalap e pahn wiawi, ni koaros ahpw pahn uh mwowe. Oh kadeik. Sohte men pahn pitsang. Kadeik lapalap wet me pahn wiawihong koaros tohn sampah me sohte kasamwo Krais ong nan arail mour. Nan pwuken Revelation, irelaud 6, iretikitik 15 lel 17 koasoia, oh nanmwarkien sampah kan, kaun akan, oh lapalap akan, me kepwehpwe oh me manaman akan, oh pil aramas teikan koaros, lidu oh maiauda kan, re rukula nan pwoaren paip oh pahn paip akan pohn nahna kan. Re ahpw weringki nahna oh paip akan, nda, kumwail pwupwidiong pwoud oh pereikitesang silang me ketiket nan mwoahlo, oh sang ni engieng en sihmpwulo. Pwe rahn lapalap en ara engieng lelehr oh sohte me kak pelianrahda. Ni takai wet a pahn pwopw pohrail, a irail uhd peki takai en pohn nahna kan en pwupwidiong pohrail. Pwe re pahn kilangehr engieng en Koht me pahn lelohng irail. Kahrehda irail uhd peki nahna kan, takai en pohn nahna kan, me menlau pwupwidiong pwoud pwe se sohte kak kilang silang en ih me mi pohn mwoahlo. Uwen arail pahn masepwehkada Re pekipeki nahna kan en pwupwidiong pohrail. A rahn pwukat, pwehki Kauno ketin wie pwapwand, sohte soangen pepehm wet mihmi rehn aramas akan. Me takai wet pahn pwupwidiong pohrail ehu rahn oh pahn kamwute irail pene. Kumwail kin iang tang pohn ahl akan ni souting, kumwail kilang aramas arail mwomwohdo sakasakau, sakasakau en Pohnpei. E kin wia mehkot ieu me kamwutedohng ie pwe nda dahme pwihn e medemedewe. Re medemedewehte pein arail mour ansou wet. Re medemedewe kilenglahng dahme kohkohdo mwohrail. A sakau mwahu pwe doariosang nta laud. Sakau sohte mwahu pahn pak ehu. Sohte pak ehu sakau mwahu. Ma mwahu a dahme pwoarmesen aramas ohkihla, pwunahn ape pakapak. Kilin aramas mwelingilingilahr. E mwahu? Kauwehla nan kapehden aramas, mwasahlen aramas. Mie pwutak emen mahs, pwutak menet ni ah, anytime ke pahn sukusuku ni mwomwe a pahn pwersang, ma pil ni sohrala ma pil pwersang, ma rong ilen peitel. Ih soumwahu da pak ih kohla, mwomwen irail pwalang, sohte mwenge nan kapehdeo ahpw mahs kangala mwasahlen ko. Ia, e mwahu soahngo? E sohte mwahu. Eri I men kairkihla padahk wet ire pwukat. Komw keido oh pwupwidiong pohn takai wet pwe e de pahn pwupwidiong pohmw oh komwete uhkpene. Ma komwi emen me iang rong padahk pwoatet rahnwet, oh komwi men likwerlahng mwaren Kaun Sises Krais, oh kasamwoiong ih nan omwi mour, en wiahla ahmw Kaun oh Sounkomour, a komw idawehn kapakap en luhk wet. Kalahngan en komwi Maing Kaun Sises. I kamehlele oh pwoson doadoahk me komw ketin wiahda ni lohpwuo, pahr 2000 samwalahro. I kamehlele me ntahmwi mwakelekel me komw kakerehdier ni lohpwuo, pwain ieiadahsangehr nan dihp, oh rahnwet I kohdo mwohmwi, peki mahkki dihp koaros me I wiahiong komwiher, sang mahs oh lel rahnwet. Oh I luke komwi ong nan ei mour, komwi en ketlong wiahla ahi Kaun oh ahi Sounkomour, sang rahnwet oh kohkohlahte, solahr ahi ong pein ngehi, ahpw mehkoaros I mweidohng komwiher. Kalahngan en komwi pwe I kamehlele me ahi tungoal ahd iangehr ntingdi nan sapwellimomwi pwuhken komour. Kalahngan en kupwuren koarusie, kiht mwomwohdiso en Colonia Assembly of God pil luklukehte koaros, mehlel irail kan me tungoal ahneki anahn en palingehn, kumwail kak eker delepwohn nempe 320-6347. Oh aht tungoal email, coloniaassembly@gmail.com. Oh aht ansoun kaudok kan, ma komw pil men iang patehng kiht oh kaudok, rahn sarawi kan nimenseng kuloak 10, pil Niepeng kan ni soutik kuloak 7, kaudok en kapakap en anahn akan, oh me pwulopwul kan pil kin wia arail ansoun kaudok kuloak 7 ni soutik Nialem kan. Kalahngan en kupwuromwail koarusie.